Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca lɔaac mi di̱i̱t, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy ti naath cɛ luny jɔk kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bä yɛ kup ɛn kam full update ɛn ci tuɔɔn walɛ rɛy dhuaaran mun lual ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ min diaal. Min naan ɛn cɛ bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛn kɛ ci yɛ jiɔ bä luny jɔw. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal ala kuäär Division 20 kä social media. Bä bä raar ɛ täämɛ kɛ ɣöö jɛn bä yɛ bä la̱t min ci tuɔɔk. A liak tëë Kuoth Nhial, a liak tëë Kuoth Nhial, a liak tëë Kuoth Nhial. Kä Kuoth gɔaakä ni ciaŋ. Kuoth gɔaakä, Kuoth gɔaakä, Kuoth gɔaakä. Kä rep gɔɔydɛ rɔɔdɛ kä cɛ yaw ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä bä raar kɛ min ci rɔ la rɛy dhuaaran ala ɣöö jɛn kɛ nhiam a ka̱n a wä kä information dan. Ci gaat kɔn tin kɔn in te waŋ köör ni wä run köör in ci rom ni kɛ thaa 8 ɛn bä 8 piny ni kɛ thaa 11 mi wä kä thaa 12. Ci kɛn ner ci kɛn a kaman te mɛ ɣöö ca jɛ lar ɣöö ba community diɛn ba lar malɛ. Kä lar kɛn ɛ ɣöö tɛth lɔcda lɔ̱ŋ kɛ yɛn cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɔ. Ɛ kɛn ni kɔn in tämɛ tɛth lɔcda di̱t ɛ kɔ kɔlɛ ni yɛ nɛn. Nɛn ni yɛ rɛy palikun kä nɛn ni yɛ rɛy luakdun ɛ luäk kɛ yɛ kɛ cuɔp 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 yɛn ɛ kɛ kɛ telephone. Amäni support ɛ käm yɛn ɛ jɛn cuŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ tieynikun. Ca yɛ ner ɛ general kɔn in te waŋ köör tin bo̱th kɛ gua̱ndan ni John Luke Baya kɛnɛ gaat kɔn diaal tin tha̱a̱ŋ general tin tiɛni. A wäkä gaat tin kɔn in cɔal kɛ dee in bo̱r tin gaŋ kɛ mundiɛn mɔ lual. Jɔwä nan a bä ka̱m kɔn täämɛ ɛ ta̱a̱ nan a ci tekɛ ko̱r ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni thiaŋ ɛn ɣöö ci ɛn ɛ mi cɛ jiɛɛn ɛn ɛ mi cɛ ɣöth wi̱i̱ni diaal tin kɔn tɛth ti rɛy lɔkä la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ derɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Ala ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ derɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County, kä rɛy dhɔran kä Laŋkendɛ rɛ Laŋkendɛ rɛ wä cua̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci gaat kɔn cu ŋa̱c bä kä ca capdɛ ca cu jɛ bä kɛn kɛn diaal ala ɣöö jɛn cua cu go̱r wä kɛn dup diaal tiɛ kɔn ɛ dee ben kɛ jɛ ci nɛ kɔn tikɛ te thi̱n. Mëë ku yɛn a nɛn ala ɣöö thiaŋ, mëë la ba raar luɔyɛ rɔ kä luɔyɛ rɔ kä luɔyɛ rɔ. Kɛn pa̱nykiɛn tekɛ ni kɔɔriɛn bä. Mi nan kɛ thaa 8 ci ko̱r ci rom kamä nɛy ni tin kɔn in cɔal kɛ dey ni kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dey ni kɔn. Good news jɛ nɛnɛ nɛnɛ. Kɛ nɛy tin diaal ɔ kɔn ci ben kɛ dup kɛ naŋ diɔ̱k tin kɔn in go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn dee kɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County dee dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Mëë ca duel walɛ. Mëë ta̱a̱th kɛ ni wal. Duel walɛ mëë ta̱a̱th kɛ, duel walɛ mëë ca cuŋ ni walɛ nɛy tin bo̱o̱r ji̱ kui̱ cam wa mëë ca dääk kɛn kɛ ri̱i̱c nhial. Go̱r kɛn ɛ dee kɛn ti Laŋken wä nyɔk kɛ mi cuɔth kɛn kɛ ciek kɛ ta̱a̱ ca la̱t kä wa̱a̱t ɛ wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Jɛn kän gaatkun kän kɛn ɛ nhɔ. Luni ɣöö ci Kuoth cɛ mi ga̱y naath cɛ la̱t dee ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca kɛ peth ɛ gaatkun. Mëë la ni ya lär yɛ ɣöö jɛn ka̱n gaatkun ka̱n kɛ juɔc ni ɣöö kɛn riɛy kɛ rɔ̱ kɛ gaat kän kɛn gaatkun kän kɛn kɛ peth ni wän. Ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ nyieenyɛ lɔ̱ŋ kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ci ben kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn bee kɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ibol Makuei kɛ tuŋ ɛnan ɛn jiɛc kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony kɛnɛ kɛn diaal tin kɔn jäl kɛɛl kɛ kɛ. Jɛn ci gaatkun ci kɛn ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn kä kɛn diaal ca kɛ juɔc ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛmɛ kua̱ lar yɛ ɛ ɣöö jɛn ci ko̱r mi gɔaa nanɛ ca tɛrɛ kɛn tɛkɛ kua̱t ti gɔw ti ca ɣaar bä kɛn. Ci kɛn tɛk cär kɛɛl kɛ duundiɛn kɛn i̱ dee kɔn i̱ car kɛ ji̱ kumɛ jɛn ca waŋ ɛ kɛn. Ca waŋ ala ɣöö cɛ pɛt kä jɛn bä ca mäc ti gɔw ti ŋuan ɛ kɛn wur jäŋɛ cɛ mäc cɛ kɛ yä. Ca mäc tin kɔn tin la mäc kɛn tin bum ni kɛn ɛ tet tin kɔn ɛ nak kɛn ɛ naath ɛ kɛn. Tɛkɛ mäc ti gɔw ti ca ɣaar. La̱r na gaat kɔn, la̱r na kɛ shukran, kä la̱r na ni ca lat ɛ kɛn, kä la̱r na Kuoth da̱a̱ la̱r na jɛ tɛth lɔaac ɛn pär kɔn kɔr gan kɔn kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö cuarɛ diɛɛr kɔn bum na yɛ tet rɛy community kä dan dhɔran mun lual kä nɛy ti kɔn ci ben thi̱n rɛydiɛn ba ŋa̱c ɣöö cikɛ ben rɛy nath. Nɔmɔ mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔn ɛn tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County kä nɛy tin kɔn ci wä rɛydɛ Kabatha. Kabatha la ɣöö ji̱ ram ɛ kɛ jal kua liep ni kɛ gua̱thni diaal kɔn cä bi lɛ mention. Ka liep kɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn cä bi lɛ mention ɛ kɛn gaat kɔn. Mun ni ɣöö jɛn ɛ jɛn dee yɛn an ci wä rɛy lɔkä kɛɛliw cɛ rɔ luɔ̱ŋ kä Nyirol kɛ ɣöö ni cäŋ ɛ dan ɛ ca kä gueny. Ci kɛn ɛ guiy ɣöö ca na ca kä joc ce̱tkɛ ruac ɛ la lat kɛ kɛn kä social media ni ɣöö jɛn ni cɛ lɛ ɣɔw ɣa̱c ɣöö ci ɣa̱c ɣöö cɛ riaw rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ cɛ kä cuɔ̱ŋ moc kɛ ɣöö kɛn la jäl kɛ kɛɛl ciek kɛ rɔɔm. Ala ɣöö la kɛn a go̱o̱r ɛn gua̱a̱th ba wä yiëë piny ɛ kɛn ba ji̱ kɛ diaal ba kɛ wä rui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱k kulɛ räth nhiam. Ci nɛy ti tɔr cikɛ duɔ̱ɔ̱c ŋuɔ̱c ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kɔat Nyuɔ̱n Tɛt. Kä Kɔat Nyuɔ̱n Tɛt ɛmɔ ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn. Ɛn rɛy ko̱r nan bä ca report bä gaat kɔn ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ arbieni ti cuɔp kɛ ŋuan ti ca rɔ ba rɛy ko̱r. Ca yɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kualɛ leny dhubatkiɛn. Ciɛ dɔ̱ŋ naŋ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱tnikiɛn. Ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn cikɛ jiɛɛn rɛy ko̱r kä Laŋken cikɛ ben ca muɔ̱t tɔt bɛ rɛ̈t piny kɛn cikɛ wänä kä wa̱a̱t. Ŋot dee mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba ŋa̱c kɛ jɛ kɛn gaat kɔn ala ɣöö bit nɛy tin kɔn tin guɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ nyɔk kɛ mi ji̱ kɛ kɛn. Ɛn tämɛ cɛ bi lɛ jiɔni yiëë ɣöö te ŋut di kä ja̱l nɔnɔ tekɛ kɛ. Lakin min bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn dupkiɛn diaal tin kɔn in bekɛ kärɛc. Ɛn tämɛ la ɣöö jɛn bi gɔɔyda ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ gör bar ciötni. Ci gua̱a̱th cɛ pɛn thi̱n kä jiɔn a kuothdan aleluya kä cuarɛ pal cuarɛ jɛ päl. Tin diaal kɔn in ca yär ba kä col, ba kä col, ba kä col, ba kä col kä ram in bikɛ col a Kuoth Nhial. Tin diaal kɔn in ca yär kɛn nɛy diaal kɔn in bi tɔ̱ raar in tɔ̱ni. Gaat diaal kɔn in ca näk kɛn jɛn ba consequences kiɛn ba kä face. Kä ce̱tkɛ min ca latdä kɛn ɛ min ca latdä kɛn ɛ täämɛ kɛ ɣöö cikɛ ben rɛy muɔ̱ɔ̱n mi la muɔ̱ɔ̱ndun. Bi gua̱a̱th ben bä ɣöö bi Kuoth bɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ lɛ bɛ bi na wä muɔ̱ɔ̱ndiɛn. La̱rä yɛn diaal mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ci gaat kɔn ca lat mi gɔaa ca latdä kɛn rɛy dhɔaaran muɔ̱ɔ̱n lual. Ca gua̱n tɛ̈r ca juɔc dɔɔr tuŋ nan in bee kɛ wur mi cɔal kɛ Mabothɔl kɛnɛ gat gua̱n. Mabothɔl ɛ ci jiäk kɛ wä wee wi̱i̱ biɛ kä Dɛɛŋ. Mabothɔl ɛ ci jiɛɛn cɛ wä wä nä iɛ gat lɔɔkä mi nä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Inä kɛ jɛ wä. Sorry. Aŋa yɔrä kä kɛ dɛrɛ aköl. Yeah. So Mabothɔl ɛ nan in guɛy kɛ kɛn in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ram nan in bikɛ kulɛ lep duɔ̱ɔ̱p ci Kuoth ɛ la Kuoth malä. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë cɛ kɛ nyɔk ɛmɛ mɔcɛ kɛ kɛ puɔ̱ny. Nɛmɛ jɛ report ɛ kamɛ kɔn kɛ kui̱ dhɔaaran kä Nyirol County yɛn nɛy diaal in kɔn thiec mi nan in ɣöö ɛ kä Nyirol ɛ wee di. Kanɛ kɔn ka̱m put report nan nɛ kɔn pay kɛ bä raar in tämɛ ko̱o̱k kɛn tekɛ rɛy ko̱o̱rä nin. Cikɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱rdiɛn nan tekɛ thi̱n ba duaŋdiɛn ɛ kɔɔr enemy. Ca kä riaw rɛy ruɔ̱ɔ̱p gua̱a̱r nan in tekɛ thi̱n duŋdɛ ɣöö jɛn nɛy ti kɔn in jälɛ kä kɛɛl kɛ ni ɛn gaat kɔn. Mi wakä wä nyɔk kɛ mi nyuɔ̱th kɛ kɛ duɔ̱p ɛ gaat kɔn bä gua̱a̱r bikɛ wä thi̱n ŋuɔ̱t is still ba thiäm ni ɛn dɛŋ di̱t piny. A jɛ report in la̱rä kɔn nɔmɔ kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔr i̱ dhɔaar rɛy lɔkä ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ mi gäi na cɛ la̱t kä baŋ wädɛ wuɔ̱n nɔmɔ. Ci ji̱ dhɔaar tëë kɔn tëë ca wee jɛn ci naath cikɛ dual kɛ kɛ jɛn cikɛ luny jɔk kä ci Kuoth kɛ moc kɛ buɔ̱m in leny ni buɔ̱m. Ɛn jäl kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wulony. Riet tëë kɔn tëë ca lar ce̱tkɛ mɛ lar yɛ ɣöö yɛn cuarɛ gak kɛn ci Kuoth kɛ luɛŋ. Kuoth bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m mi ciek kɛn bikɛ ce̱t kɛ ta̱a̱ ɣɛɛ danɛ. Mɛ nak kɛ wur mi cɔal kɛ Goliath kɛ päm ɛ dam ɛ wur mi cɔal kɛ David. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci gua̱a̱th cɛ cop buɔ̱m ɛnɛn ci Kuoth ŋun. Canɛ jɛ bi misuse kä ci kɔn ɛ bi canɛ jɛ bi bay. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ yieen nɛni diaal kɔn ca näk kɛn. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɔ ba la̱r yɛ yɛn ɛ kɔ diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ba ka̱m kɔn kɛ kui̱ kä ti lat kɛ kɛ rɛ cieŋ. Kap kɛ naath ɛ kɛn kä kɛn kua nɛ kɔn kua kɛ post ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Bikɛ ruac tɛkɛ nɛy ti di̱t cia nɛ nɛy ti di̱t diaal kɔn ci ruac ka̱n kɛn ɛ yiëë kiɛn ɛ kɛn. Luni ɣöö cuarɛ kɛ use kä social media la ɣöö bɛ lät tiep ya kä kueth. Kä bɛ nanɛ ca käm ni naath ɛ kɛn la naath ɛ jiök kɛ kɛn ti jiet ɛ ca yar ɛ kɛn la kɛn ka lar ba di̱t ba kä jiök kɛn lar ɛ jɛ ɣöö gɔaa ni kumɛ nɛmɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔmɔ ŋot kɛ tekä kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti tɔ̱ tin kɔn ca käp ɛ kɛn. Naŋ ɛ jɛ ɣöö ŋäc ɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛ kɔn ci pɛn kä rɛy rikä. A jɛ ruac nan dee lar kɔn min dɔŋ diɛn dee nyɔk kɛ mɛ wä dee report. Derɛ la jɔw mɛ wä kä gari piny gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö gua̱a̱th nan ɛ te mac tëë thi̱n gua̱a̱th te duaŋ thi̱n. Ala bo̱o̱r in ca̱r gua̱a̱th cɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n ca ba̱ny piny thi̱n ɛ kɛn. Ca lar ca tet kɛn dɛɛk ni dɔɔr ala ɣöö kual ɛ go̱r ɣöö mi wee tëë kɛ ram mi bee ala ɣöö bɛ bo̱o̱r cɛ rɔ moc kɛ yi lac. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö yi lac dee tɛk kɛ yɛ a wa ba yɛ go̱o̱p ɛ kɛn ciek kɛ ka̱t. Report ma wek kä yɛn gari piny ɛn ɣöö gua̱a̱th nan te man dɔɔŋ tëë thi̱n. Ciɛ gua̱a̱th nan te gua̱n dɔɔŋ ni bo̱o̱r in ca̱r tëë thi̱n. Jalɛ jɛ kä jɛn jalɛ jɛ kɛ guwɛ. Ɛ wan piny mi gua̱a̱th jɛ i̱ gua̱a̱th nan kula nan kɛ jɛ ma̱a̱th ca tet kɔk kɛn kɛ gör kɔ jɛn. Dee duɔ̱ɔ̱r dee yi̱ŋ latdɛ kɛn kɛ ɣöö ba yɛ nak kɛn. So ruac mɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ käm kɔn a Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɔn kä jiɔn jɛ aleluya. Kä lar jɛ a i̱ ɣöö biba. Biba mi duŋ di̱i̱t mi tap tap biba mi bumbum. Biba jälɛ kɛɛl kɛ Jesus. Biba cɛ jäl kɛɛl kɛ kuth gueeni. Biba jɛn tiaamɛ kuth baali. Ci gua̱a̱th thuɔ̱k kɛ gua̱a̱th Illuminati. Ci gua̱a̱th thuɔ̱k kɛ kui̱ ji̱ cieni tin kɔn in ala kumɛ thuɔ̱k duëël. Ci gua̱a̱th cɛ cop. So jɛn an lar a kɔn ɛmɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. Kä pal nɛ ŋuɔ̱n ɛ kɛ mat thiec nɛ Kuothdan. Cɛ ram mi päär gɔɔydɛ kɛ Kuoth Nhial ba kɔn luäk. So jɛn ɛnan dee ba lar nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaar ɛnan ci tuɔɔk kä ba liet. Thilɛ ram mi ci nɛy ni jiɛk kä gaar kɔn te piny kui̱ ɛmɔ. Thilɛ ram mi ci nɛy ni jiɛk kä gaar kɔn te piny kui̱ ɛmɔ dɔ̱ŋ ba ŋa update ɛ kɛn later. Kɛ tin ci tuɔɔk kä ba liet. Ci gaar jɛ lar bä ɣöö kɛn ca go̱r ɛ kɛn wä run. Ɣöö kɛn dee kɛ tekɛ communication but ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th ɛ te ko̱r la ga̱k kä internet ni kɛ. So ci gaar kɔn jiök ɣöö ŋot kɛ kän kɛn put report ɛnan ci tuɔɔk kä ba liet ka̱n ni ŋa̱c. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä ŋot bä luny raar cuarɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ nɛndä. Ɛ ɣän jɔw kä ŋä löth kä. Kä IO biba. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ jɛn an dee go̱o̱r dee lar kɔn ɛmɔ. Ɛ Kuäär Yecu kä te kɛɛl kɛ yɛ kä jiön ɛ jɛ aleluya. Ɛ ɣän min cɛ dee pa̱r wee yɛ kui̱ video nan cɛ lɛl mi nan cɛ jɔwdun ca liŋ. Ala advice ni kun diaal kɔn cia lat. A cɛ kɛ liŋ. But ba wee go̱o̱r mi bi ben kɛ na raar ɛ nyɔk bi na bɛ raar ci wee ci na bɛ raar lakin wee di̱t rɛydɛ. So kä wuɔth na bɛ diet kɛ bi na bɛ raar kɛ wee mi dɔ̱diɛn. Cɛ comment ni kun diaal cɛ kɛ nɛn amäni tin diaal kɔn ciaŋ a cop kɛ kɛ. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ kä jiön ɛ jɛ aleluya. Amen.